Kam chibynta ka National Campaign for Gender Equality na i pynsñiawthooh paidbah ha kylleiñ ka ri India, wa ki kynthai leh toh u yoh ki ka jooh ka hok ha ka imlang sahlang, ha ka 9 tarik uni u bnai ha West Jaintia Hills District leh da sdang ya ini i pynsñiawthooh paidbah hajrong ka phang kawa ong Women Leading the Way, Economic Empowerment for Inclusive Growth Towards a Viksit, ya kawa da pynman da ka District Mission Management Unit, West Jaintia Hills District. Ya ini i pynsñiawthooh paidbah ha West Jaintia Hills da sdang da i lai paidbah na Kiang Nangbah Stadium Jowai, wei da pynkut ha District Library Mynthong, heiwa da chimbynta da kiwa boon ki kynthai ki manbei na ki SHG waphær waphær ka West Jaintia. Ha ini i lai paidbah ki kynthai ki manbei da rah lang ki leh ya ki placard wa da thoh ya i kyntien waphær waphær iwa yatoh wa ka hok yoh bynta salonsar ki kynthai ha ka imlang sahlang, wei wow sangeh i lehbeiñ i thombor ya ki. Da kbai haroh ki ya i kyntien wa thoh, kyrchaan ya ki kynthai, kyrchaan ya ka jaitbru, kyrchaan ya ki kynthai yow ku ka ri, i pynkup bor ya ki kynthai pynku ko ya i yoh i la, ka hok yoh bynta lang u sdang ko deiwa burom kylliang, lada khlan ka kynthai ka mynried leh u khlan ko, najrong kiwi de iwa da thoh. Ha ka yalang wa da pynman ha District Library wan ka Bibla, Project Director DRDA and Nodal Officer DMMU West Jaintia Hills, kam ka kongsan da yaroh ko ya ki chnat krehkaam sorkar kam ka Social Welfare, ka District Legal Services, ka District Mission Management Unit wa ki waheh chnong kiwa da e kyrchaan ya kani ka campaign ha ki chnong ki thaw yong ki. Hawa pynsñiaw wan hajrong i emkaam u yoh ka jooh ka hok, ka Bibla da pynrap ko deiwa ong, ka imlang sahlang yong i toh kawa burom bha ya ki kynthai ki manbei, tangwa dang boon wan ki kynthai wa mad ya i eh i khor, neiwa chah thombor hapoh ka yung ka sem, wa kamjooh leh i pyrchang khanglad ya ki ha ki bynta waphær waphær. Tang kamwa kani ka campaign toh kawa da sdang ha kylleiñ ka ri, hajrong ka thong u pynsñiawthooh wei wow leh iyi re iyi neibynta u pyntikna yow yoh ka jooh ka hok, ngait skhem ko wow man i iwa jop. Wei lyngba i lai paidbah ynne ka sngi leh ong ko, wa da man iwa yarap hi ya ki paidbah u sñiawthooh ki hajrong i emkaam u yoh ka jooh ka hok. Chooh chooh yow rap che hajrong ini da pynrap ko deiwa ong, ki chynrang leh man ki kiwa emkaam bha hei yatoh wa kani ka bynta. Wei kamwa em jar jer i bynta hapyrdi ki kynthai wa chynrang, emkaam leh u yakreh lang chirup chirup. Neibhah ha ka man yung leh ym ye u em du ki kynthai na du ki chynrang, khnang yow lai bait i kam i jam, wei yow ku ka yung ka sem, emkaam yei kit khlieh lang wa yakreh lang chirup chirup kynthai wa chynrang. Ka bynta la ka jong ka jong, kynthei la ka jong, chynrang la ka jong, hynrei ya donkam ban ïatrei ryngkat ryngkat, khnang ban ïaid beit ka kam ka jam. Ym lah ha ka longïing ruh ym lah ban don tang ki kynthei lane tang ki chynrang suda, hynrei ya donkam ban ïaid ryngkat ryngkat.